My people, una good morning, una good afternoon, una good evening. I greet una according to una time. At any time una take come across my video. This na Gossip Big TV. Abeg, if you dey watch my video, you never subscribe, do me a favor by subscribing to my YouTube channel, like my video, and also watch my video from the beginning to the end. And to all my subscribers, I want to say, may God Almighty in heaven continue to bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. My people, Mama Josephine Edochie don cry come outside. Wonder shall never end. The Umoji baddies, these their baddies no be small. These people really plan come to the family of Pete Edochie. I laugh in Intenje. My people, wonder shall never end. Umoji baddies, Umoji baddies. The baddies of the Umoji. They don come out with another one again. My people, Yul Edochie mama, Josephine Edochie, the woman don cry come outside say, the woman don come expose Juju Ekwensu and her sister. The woman don cry come outside say this one wey dey happen, say make dem no try am. Make Juju Ekwensu and her sister, make dem no try am. After they don scatter Yul Edochie, his son home, destroy his son, reduce am to nothing. According to Josephine Edochie, when he say, person tell person, person tell person for inside the Nollywood industry there. Una know say a lot of them dey stay for Enugu there. Josephine Edochie say person don reach out to am, tell am say your son na two sisters na e dey knack now. Two sisters na e dey knack. Mama Josephine Edochie say im try to reach out to Yul Edochie. Yul Edochie no gree pick e call. Yul Edochie no gree pick e call. Na e come send message to Yul Edochie. Tell Yul Edochie for the message wey Mama Josephine write o. Come tell Yul Edochie say this your abomination. He no even believe say even God go save you. So you don go to the extent say na two sisters na you dey knack for the same house. What is your problem? They say you first dey knack the senior one. Hey, hey. My people, they say rumor, who dey carry rumor no dey add o. Na who to give person food and money na e dey add. They don carry matter go give Mama Josephine Edochie. Tell am how Yul Edochie take dey friend Augusta. Na Augusta na Yul Edochie first dey friend. The very first time na Augusta first dey the industry. She even produce movie. I don first give una the details. Now, they say that time, the picture even surface for the social media when Yul Edochie and Augusta take go club. If una remember, that picture circulate for social media. So Yul Edochie deny am say they were just friends. But the people wey dey the industry say then Yul Edochie was knacking Augusta. Before two of them come stop, they no do am relationship, they do am knacking, you know all those one night stand na they do. But it was not just a night stand, it went up to three or four times wey e be say two of them knack themselves. Now Yul Edochie come start to dey friend Juju Ekwensu last last. As e dey friend Juju Ekwensu, wey Augusta take come say e dey come follow Juju Ekwensu celebrate birthday. Till today, Augusta still dey for Abuja. E never comot o, e still dey Abuja. She no go control her bleaching soap wey she dey do. She still dey Abuja. Now people come carry go give Mama Josephine Edochie say, Yul Edochie say na two sisters na e come dey knack o. Augusta no gree go. As e dey knack Augusta, e go dey knack Juju Ekwensu. Na dem come tell Mama Josephine, na dem come tell Mama Josephine Edochie say, you know say those people, they no pure. You know say those people, they get evil spiritual powers wey they dey use. Maybe e get wetin they dey collect for your son body. Maybe two of them plan am, who know? How can two sisters under the same roof be knacking one man? Na dem come tell Mama Josephine Edochie say these people get plan. Na Mama Josephine Edochie come say, okay, he know what to do. She come say he go reach out to Yul Edochie, even if Yul Edochie no dey gree pick Mama Josephine Edochie call. The only person wey with am dey get contact most na the father. You see the mother aspect, he no dey pick. Sometimes he no even dey care about whether the mother dey or he no dey. So Yul Edochie, the mother try calling Yul Edochie, make he talk sense for Yul Edochie head. Yul Edochie no gree pick phone. Na Mama Josephine come send the message go give Yul Edochie. Wetin Mama Josephine Edochie no know say Juju Ekwensu na be the controller of Yul Edochie phone. My people, na so Juju Ekwensu come carry Yul Edochie phone, come see the full message wey Mama Josephine send to her son Yul Edochie. My people, before I continue, make I first welcome una. This na Gossip Big TV. Abeg, if you dey watch my video, you never subscribe, do me a favor by subscribing to my YouTube channel, like my video, and also watch my video from the beginning to the end. And to all my subscribers, I want to say, may God Almighty in heaven continue to bless you all. In Jesus' name, inshallah. Amen. My people, no be small matter o. Na Juju Ekwensu come see the message. As Juju Ekwensu see message, na e come call, carry phone, give her sister. Say make her sister see wetin Josephine Edochie write. Na Augusta come say, eh, so Josephine Edochie no fear. She write this kind of message, come give them, no problem. Say they go put Josephine Edochie to where she belong. Hey, hey, hey. I laugh in Umoji. My Josephine Edochie don send that message to Yul Edochie. E no receive any reply from his son. Josephine Edochie come dey panic, dey tell her husband say, see wetin dey happen. He wan talk to his son. Na Josephine Edochie come dey tell Peter Edochie say, see wetin dem tell am say e dey happen. He wan talk to Yul Edochie. He no fit fall down like this because he no know the plan wey Juju Ekwensu and her sister take come. Na Peter Edochie come tell Josephine Edochie say, okay, take my phone, make you use take call Yul Edochie. Maybe Yul Edochie go pick for my phone. Na Josephine Edochie come carry Peter Edochie phone, come say make he call Yul Edochie. As he use Peter Edochie phone call Yul Edochie, na Augusta na e come pick the phone. As Augusta pick, the next thing wey Josephine Edochie dey hear for phone, Augusta come begin dey talk say, my baby, my baby, where we reach, which time, if he come Enugu, the moment he dey reach Enugu, he go let you know, so that we go meet for where we dey meet. Ah, na Josephine Edochie come dey say, hello. The Augusta come continue to dey talk. Say, daddy, daddy, Ebube Dike, Ebube Dike, Ebube Dike, if I come, don't worry. That place where we dey meet, we go meet na that normal hotel. No worry, I go prepare come for you. No worry, I go make you feel happy. Una know all those kind talk. All those kind irrelevant talk. Na Josephine Edochie come shout, say, hello, you dey kolo? Who do you think you are talking to? Na she come dey talk. The next thing wey Josephine dey hear for the background, say Augusta come dey talk say, ah, be like say na her wife pick the call. Be like say na her wife dey call. Be like say na her wife dey call. They come cut the phone. Josephine Edochie was surprised because when she call, na she first talk hello. Definitely they hear her voice say na woman dey talk. Then what? Why this kind of respond from them? So Josephine Edochie, e no tell her husband. She come drop the phone, tell Peter Edochie say the person wey e pick call no gree talk. Josephine Edochie come stand. She come sit down. She come dey think wetin she just hear. So for where Josephine dey sit down dey think, that phone come ring again. E come dey show Yul Edochie number. Na Peter Edochie come still carry phone give Josephine say, ah, e be like say Yul Edochie don dey call back. Take, na you go dey call, cause na you call am. Josephine Edochie come carry phone. As he carry phone, na the person come start to dey talk. Hello, Ebube Dike, Ebube Dike. Be like say na your wife na e call me just now. Anyway, I say make I just tell you. Don't worry, I know say you dey miss me. I will soon come back. I just say make I still stay catch my phone small. Don't worry, I will come back for you. You will always be my biggest baby. Don't worry, I will come make I come feed you. Love you. Bye bye. Just dey cut the phone without hearing from the other side. So una know say Josephine Edochie na lawyer. And lawyer, they be like a psychology. They dey read everything. So Josephine Edochie calculating this person just calling without hearing the other person phone voice. Is it that this thing is truth, or they just trying to set up her and her husband? Be a wise woman that she is. She said no. There is no need. She come be the wise woman that she is. She come carry her phone, come redial that number wey e call am. That is Yul Edochie number. She come call the number. As she call the number, she come dey wait make she see wetin wan happen. As she call the number, the person wey e dey pick am, which is Augusta, come still pick am, come say, "Hello, hello, baby, baby, I just called you now now. Your wife don comot for there. Your wife dey there? Because I just call you. I no want make you talk. Na im make me no just let you talk. I just tell you wetin dey my mind." Na Josephine Edochie come dey say. Na e come dey tell, she come dey talk for the background. Say, "Anyway, I don tell you say, see when I go come back. When I come back, we go meet." Na Josephine Edochie come ask, come pick, come tell for the background say, "You and who dey meet?" Na she come still cut the phone. Remember, the phone wey Josephine Edochie dey call, na Yul Edochie phone number. No be Augusta phone number. No be Ekwensu Romasi Mami Water phone number. So my lovely fans, when Josephine Edochie call back, dem no dey pick. But when dem dey call, dem go quick dey talk wetin dem wan talk. Josephine Edochie come think am, come see am say e be like set up. E be like say dem wan set am up. E be like say this whole thing na set up. Josephine Edochie come drop the phone. As e drop the phone, e come give the phone back to her husband. So the woman come begin dey suspect. Is either this thing is real or because of the message wey e send go give Yul Edochie, na these people dey reply am like this. One out of the two. The woman come dey ask herself, wetin dey really dey happen? Where the thing come confuse Josephine, where the thing come confuse Josephine Edochie be say, these two people, dem dey knack a son. Now now, how will she not believe say these two people can even do such a thing to any man that come their way? If two sisters under the same roof knacking one man, now e call his son number. Augusta dey reply, dey say, "Baby, Ebubedike, we will meet for where we dey meet." Chai, my people. According to the information, dem say Josephine say im go set them up to know whether this thing na real or fake. The woman sef don tire. She dey complain of her son own. Make she send message go give her son Yul Edochie for im own. The next thing wey she come dey hear say dem dey call her own husband Ebubedike baby. Wonder shall never end. The woman dey confused because she no know whether na set up na dem wan set am up. She no know whether these people are just trying to cause confusion or rather her husband really dey go, because at the end of the day, this her cheerful giver family, dem no mind to dey knack papa, knack pikin, knack grand pikin, knack nephew, knack cousin, even knack their own papa. Because if they can go to this extent, that means their own papa dey knack them. So Josephine Edochie right now, with all these things wey e happen, the woman don begin dey think twice, say she need to use hand follow this thing as a lawyer that she is. She wan go into the full details. Josephine Edochie, although she do not believe this story 100%, but because these two sisters are knacking her son, that means they are desperate, cheerful givers. They can do anything. So Josephine Edochie have decided to go and check the down of this matter. Whether Augusta just purposely dey talk that word or that thing really dey exist. Say im promise Pete Edochie say once e reach Enugu, say make e no worry, make come meet am for their normal joint. Say im go finish Pete Edochie. Hey, my people, wonder shall never end. Josephine Edochie don surprise for wetin her two ears dey hear. My people, dem say the woman say she must go deep down into this. They cannot destroy her son, destroy his home. Then they'll come still come enter his own family. She need to take action quick and fast. My people, wonder shall never end o. If this whole thing, I want to believe that it's a setup, because Josephine Edochie sent message to Yul Edochie about Juju Ekwensu and her sister knacking him. Say make you open eye. It might be a spiritual attack. Maybe the anger na dey take wan make Josephine Edochie know say even your husband sef go dey knack am. I just want to believe that they wrote that thing and it's not existing. Because if Josephine Edochie find out at the end of the day say they exist, ah, That means there are a lot of things wey be say dem dey cover up for the juju ekwensu. My people, wonder shall never end. Make una leave una comment for the comment section. This na another big one wey e don blow come enter our table. Dem don put woman wey of 50 something years marriage, dem put am in suspense. My people, juju ekwensu and her sister, hey, shall never be well with una o. For all the evil wey una dey do to married women. My people, leave your comment in the comment section. This na Gossip Big TV. Abeg, if you dey watch my video, you never subscribe, do me a favor by subscribing to my YouTube channel, like my video, and also watch my video from the beginning to the end. And to all my subscribers, may God Almighty in heaven continue to bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen.